Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Салам-маршалла ду массо а ладугӀуш болчаьрга, махкахой. Вай тахана дистхиларра а, вай къома а, вай йижарий а, вай бераша а, вайн лазаме долуш долу хӀума а, вай къома юкъара бахархошка а, кегийрхошка а, царна цхьа кӀеззиг а само ян а, селхана тхаьш дилхинарг, цуьнан результат, иза ас оха цхьа кӀеззиг гойтур ду шуна. Иза хӀокху видео хьовсинчул тӀаьхьа вай Дала мукъалахь кхин а дӀа къамел дийр ду. Тысячи женщин подвергаются насилию в иракских тюрьмах. Организация Human Rights Watch опубликовала отчёт о том, что тысячи женщин незаконно находятся в местах лишения свободы и подвергаются пыткам. Согласно докладу, заключённых женщин били по ногам, по лицу, подвергали пыткам электрическим током и насиловали. Махкахой, вай тахана гой шуна хӀинца хӀара, хӀинцачул а 7-8 шо хьалха Шема пачхьалкхехь кхуллуш бусулба пачхьалкх ю, довла ю исламский. Цигахь тхо цу хенахь къийсамаш бара тхуна юкъахь. ХӀара тешнабехк бу. Вай цӀахь а, аренца а, Европе а хьабаьхкина болуш болу къонахий дӀа а гулйина, цхьана меттехь уьш хӀаллакбан а, къонахий, нохчий къоман бакъ а болуш болу кӀентий, уьш хӀаллакбайта а, уьш вайна юкъара дӀабахийта а, муьлхха царех цхьаъ хьалаьцчи а, оцу мохк белча, дуьне делча лур боцуш болуш болу кӀентий, церан цӀена хьекъалш, церан цӀена хьежамаш, церан кхетамаш тахана шайна мостагӀийла, шайна цхьа хӀума, цхьа хӀума кхана уьрий, цхьа хӀума дан доладелчи, царна шайна мостагӀа хир бу аьлла, вайна юкъахь болуш болу диканаша милийша дӀагулби уьш. И дӀагулбеш цара белхаш деш бара. Цара тахана ма дийца даьхна шорта масалш ду сан. Кхуза Ницца шахьар чуьра дӀабоьлхуш берш а, иштта Франци чуьра, Европера дӀабоьлхуш болу нах а ма хахьара шу. Шу кхоьллина Делан даш ма хахьара шу. Шу шаьш хьалха дӀадоьлхуш ду, доьзалш мукъаним хӀунда буьгу аша? И бераш, наной, зударий, и шайн хӀусамнаной хӀунда буьгу аша? Вай элчано, Делан салам хуьлда цунна, тӀема латта долчу, тӀом болчу метте зударий кхийрам бацара, хӀара зударий гӀазот дацара, берий гӀазот дацара. Ма кхийлахьара аша цига. Ма хӀаллакдайтахьара аша вай. Ма хӀаллакхилахьара шу, шаьш а ма хӀаллакхилахьара. Ма дигахьара аша и зудабераш цига, зударий а ма кхийлахьара бохуша. И кхайкхамаш бечу хенахь суна такфиралла динарш. Керст, со керст хӀун яхьа дина пачхьалкхе кӀел охьахиъна, церан марионетка ю бохуш цара хӀумаш дийцина, суна дуьхьал къамелаш деш, эцу довле охьахиъна, цаьрца соьцийна дин къуьйсуша, къийсабелла, тхуна такфир дина нах болуша. Тахана тоба дина а боцуш, юхабойла а боцуша, шайн манхӀаж а, шайн белхаш дӀадеш бу уьш. Тахана юхабойла а бац уьш. Вай тахана хӀун боху? Вайн Ӏеткъаме ду-кх, вай лазаме ду-кх тахана вай йижарий иштта чохь бохкуш болуш. Церан наложницаш хилла, царна хьашт кхочушдеш, цара хӀаллакдеш долуш вай зудабераш, уьш Ӏеткъаш царна сагатдеш де-кх вай яр ю къамел. Элчано, Делан салам хуьлда цунна, шен хьадисехь боху: «لا يلدغ المؤمن من جحر واحد مرتين». Цхьана Ӏуьрга пӀелг къоьттина, ша шовзткъа къозавойтар, къовзавойтар вац боху, муъмин стаго цхьана Ӏуьрга пӀелг къоьттина, ша шовзткъа къовзавойтар вац боху. Вайша тӀаьхьа юха а, тӀаьхьа оцу цхьана тобанийн тахана а шайн белхаш деш болуш бу оцу цхьана тобанига вай использовать ца дайта, вай кегийрхойш хӀаллак ца байта, само еш деш ду вай хӀара къамел а. Цигахь нехан цӀар тӀехь болуш болу, дӀабахана болуш болу зударий, цигахь кхузара тхан, цӀераш йохур яц ас, дуьйцур дац аса, амма хилла, бух болуш хилла ду, ша иза меттехь кхуза дӀалелаш буй цхьаболу нах. Соьца оцу цӀийнан ден цӀар тӀера дӀаяьлла ярий хӀара, яцарий, ахьа йитина ярий хӀара, яцарий бохуш, соьца цигара къийсалелла а бу уьш. ТӀаккха цигахь иштта дӀабахана шайн вежарий кхелхинчул тӀаьхьа, цхьаъ дӀакхелхинчул тӀаьхьа, церан бисина зударий вовшийн цӀар тӀе а буьйхуша, хӀа, иштта суна меган бу хӀара, суна меган сан ваший хӀусамнана ю хӀара бохуш, юха цӀар тӀе а буьйхуш, иштта и Вай дайшкахь дуьйна цкъа а хилла дацара вайна юкъахь и санна долуш долу хӀумаш. И кхетамаш хилла а бацара вайна. Иштта хӀаллакьхилла вай йижарий тахана а. Тахана цхьа нахе дехар деш бу, важа цхьа тоба вукху нахе дехар деш бу. Вай цхьана цхьа агӀо а признать деш, цара лелош дерг дош хеташ дац. Амма вай цхьа хӀума хаьа вайна. Шаьш селхана Халид бин Валидара хилла, Дела реза хилийла цунна, Халид бин Валидара хилла, шайн цкъа а шаьш, шайн сражени шаьш эшар бац бохуш, шаьш оьшур дац моьттуш, шаьш къаьхьа ду хилла бохуш болуш болчу нахе боху вай, шаьш уьш призывать беш, уьш дӀабиганчарна уьш финансировать беш, уьш дӀабиганчаьрга а боху вай, мутаӀеламаша а цаьрга а. Тахана МуӀтасимара хили, МуӀтасим, Дала къинхетам бойла цунах, цхьана юьхьехь, важа юьхьигехь, мостагӀа волчохь юьхьиг йолуш, цӀог цигахь долуш, ша эскар доуьйтур ду хьуна бохуш, шен цхьа бусулба йиш бахьанехь. Иштта и МуӀтасимара хили, вай йижарий шаьш шайн дӀабахийтина болчара, тахана само яйа, шайн йижарий цӀа бала бе. Ша туьха диъанчо хи мала деза. Валлахи, Дала мукъалахь, и нах вайна муьлш бу ма хаьа. И нах тидаме эцна а ма бу. Церан тобанан нах уьш муьлш бу ма хаьа вайна. ЦӀерашца бийца а, тахана цӀераш дуьйцур дац вай, амма шайн муьлхха а шаьш динчун тоба а дина, юхабовла безаш бу, шаьш йиллинарг шайгара еллачу гӀалато юьлла а, Элчано, Делан салам хуьлда цунна, гӀазоте зударий ца кхайкхина, бераш ца кхайкхина. ГӀазоте шаьш тӀемаш бечу хенахь, оцу тӀеман майданахь шайн стен хӀума оцу мостагӀчун карахь кхер бу вай хьалха хилла болуш болу вай вежарий. Цундела мостагӀчун аша карабахийтина болуш болу йижарий, аша цига дӀабахийтина использовать бина болуш вежарий, церан къилах уьш бахийтинарш бойур бац шуна. Амма вай кхин болуш простой, ну, шайн гӀийла миска бехаш болчу бахархошка, вежаршка, йижаршка а шаьш Ӏеха ма дайта. Динна чӀогӀа хаза а дуьйцуш, хьо шена хьалхара кхийса а кхуьйсуш болуш болчу нахе ла ма деха боху вай, цаьрга шаьш Ӏеха а ма дайта боху вай.